Puila o mwthangnaisa Subrai Jisu Khristoni mung kwthar bai o pandano naiwi tongnai khapangni takhuk tei bukhuk songno hamjakma tei chibai tei borom rwui pandao lamsokjao. Belai belai khe hambai Kaitorni kokthairokno khna khnamani bagwi. Teibo khnadi, hakhe nwng khakchangma tongthokma nini langmao mannai pholao teibo torwi logwi manwano. Norokni swngmarirok bai sakhlaimungrok chwng man manwi tongo, phone call rok manwi tongo, koktun rok manwi tongo, miss call rok manwi tongo, aboni bagwi belai khe hambai. Teibo chwngno swihor baijadi, sahor baijadi, hakhe chwng teibo phan mano, norokno Kaitorni kokrok sahornani teibo lama mano. Aboni bagwi chwng norok bai halok kaham narwknani bagwi omo twirokno pandani paithago ni kumarok sai rwnai, kaham khe swi narwk baijadi. Phaidi chwng tini bo haino Kaitorni kokthai chwng khnalai phiyonai, phaidi kha logwi panda paiya sak khnalaiwano. Khwnai tongbaijanai khaphangni kisingrok, o jorao norokno khaphang phiyogwi mwthangnaisa Subrai Jisu Khristoni mung kwthar bai ang o pandao, Langmani Khorang pandao jotono lamsokjao. Langmani Khorang pandano khwnamani bagwi nai, manjak phaimani bagwi norok jotono ang Subrai Jisuni mungwi hambai rwo. Chwng aswk sal Kaitorni kokthai khwnalai phailaimani, Raisamung bijap tei tabuk Swmai Kwtalni khe Mathai swimani kothoma kaham. Chwng thangnai pandarogo khwnalaikha Subrai Jisu Khristo dopha kaisani bagwi nai Israil dophani bagwi kapmani. Chwng boni swkangni pandao khwnalaikha, khwichang buphang kaisa dophani mari. Bwthai kaham mannai hwnwi Subrai Jisu thangmani manliya wngwi nai khwichang buphang no bo sakha, tei nini bwthaino kebo ta macha sithwng hwnwi nai. Nokphang phai bwthai naimale bwthai se kwrwi. Dophani thani, kaisa kaisa borokni thani, kaisa kaisa nukhungni thani, kaisa kaisa bosongni thani, dophani thani Kaitor boni hammari rwjak tongo. Tei hamwibo tongo, phiyaba Kaitorni kokthai, Kaitorno kirimani kwrwi, Kaitorno rutukmani kwrwi, tongmung kaham tongmani kwrwi, Kaitor naithik khe tongnani saktharma nukya kwrwi, amtwi dopharok amtwi hai khe mwramwi thango. Jerusalem o Subrai Jisu Khristo tabuk thangnani nai tongo, boni bagwi bo kabo. O dophani tamung langnangkha bwskango. Ang thangnai pandao no sakha, borok jephru hamyani bwkhak thangnani chengo, bwskango dosa kotor manjaknani chengo, aphurunio khe bo kahamno khe hamya hwnwi khakanai, khorainaino, kaham nainaino hwnkhe katinai, phiyaba je hamya nainai, narinai no khe bo kaham hwnwi khakanai, ayang phaisingno bo subrui thangnai. Amo hai kheno Ebi bai Adam songbo haino Soitanni yago kwlaio. Amo hai kheno Israil dophabo kwlaio. Subrai Jisu Khristo borokni bagwi phaimani yachakliya. Kwbangma borok ha saka tabukbo tongo, bono yachakya. Bwskango tamo tong? Borokni bwskango hwnkhe thwinani kaisa tongo, bwsakni thwimung tei kaisa khe pholani thwimung. Subrai Jisu Khristo sao, bwsakno bwtharwi mannai borokno ta kiridi. Borok bwsakno simi se bwtharwi mano. Mangno simi borok bwtharwi mano. Phiyaba mang bai phola bai no hojlango khiklai rwi manai Kaitorno se kiridi. Kaitorno se kiridi. Kisingrok, takhuk bukhukrok, Kaitorno se kiridi. Bo de, boni majra de sago kwlai phaino bono se kiridi. Chini borokni langma chini yaphao ya, chini maphani yaphao bo ya, daktarni yaphao bo ya, keboni yaphao ya. Chini langma wngkha Kaitor, langmani bubak, langmani bubagra Kaitorni yaphao se. Bo tini bo kwrwi, khwna bo kwrwi, tabuk bo kwrwi, jephru phano bo tilang khe tabukno chwng lama rwo. Jesa borok phano boni yago yok ya. Borokni bwskango tam tong, Borok kwbangma Subrai Jisu Khristono yachakya. Subrai Jisu Khristo wngkha khakchangni bubagra, bo khakchangma se twi phaio. Bo langmani bubagra, langma se twi phaio. Bo nakarmung se twi phaio. Bo khairokmung se twi phaio, hamjakmung se twi phaio. Phiyaba tangwi borokrok yachagwi manya bono, hwnmale bwskango dosa kotor tongo. Borok achai khe ma thwio, thwibai khe buj thumjago hwnwi nai Kaitorni kokthaio chwng mano. Achaima bai chalrwrwk, sal chalrwrwk. Achaima jora bai nwng chalwi phairwrwk, thwinani sal bai sampha rwrwk. Thwimani yagulo khe Kaitorni bwskango buj thumjaknai kwthang tongphuru nwng tamo khlai langkha? Aboni bagwino kichingrok, takhuk bukhukrok kwthang tongsanino Kaitorno sinina nango, tei siyan wngna nango, khalwi tongna nango, khalwi tongna nango. Bolongni tokla jotoni ada khalwi se yasing pero hwnwi nai chini mabura phabura sono salangmaimani tongo. Chini achwi achusong salangmani tongbaio. Khalani nangnai, belai khe khalnani nangnai. Yapri semani khalwi yapri ma senai. Aboni bagwino Subrai Jisu Khristo dophani bagwi surinani chwngnobo phwrwngo. Chwngnobo phwrwngo, kichingrok, takhuk bukhukrok. Phaidi suri laiano, chini dophani bagwi, chini nukhungni bagwi, chini baithangni bagwi, chini bwsa, chini bosong, thinangni kusung kusungni bagwi phaidi suri laiano. Subrai Jisu Khristoni thani suri laiano. Kothoma kahamno yachak laiano. Kothoma kahamno yachakya hwnkhe Subrai Jisu samani hai tabukni simi norokni nok khibijak suksinai hwnwi. Abo nang phaina. Belai kirima songsa, nok si bukcha wngsinai hinkhe ba nok tamo hwnmani klai nok. Subrai Jisu sana thangmani kheno norokni ha bukcha wngnai, o ha-o norok tongwi manglak hwnwi samani. Sumsok borokno birman phnango, borokno sokomorwi khibio. Sumsokni majra hwnkhe aswk mar, chwng kwlaisa khe najaknai kok kwrwi. Phaidi chwng tini kheno Mathai simani kothoma kaham remni 14ni tangchibani simi khwnalainai. Phaidi khwnai nalaigrana swkang. Daniel diari salangmani a gojob khlainai selengma singchano norok nok kwtharo bachajak nukgana. Omo tamo hwnmani abo porinaisa sai manthwng. Aphuru Judaio tongnairok hathai bwkhak kharwi thangthwng. Nuka tongnairok borokbo bini manwirokno naina hwnwi noksingo ta hapsithwng. Panthoro tongnairok dulai naigrana hwnwi nogo ta kiphilsithwng. A salo sak kuplungrok tei saknang marokni bwswk se birman nangbaijano. Masing phuru eba Sabat salo khanna nangyana twi suridi Kaitorni thani. Tamni hinkhe hayung swnamjak phuruni simi tabuk jora abo hai digi sigi waisa phano wngyakho, abo tei wbo wnglak. Tamo khe Kaitor a salrokno bara rwkha, wngya khe khoroksa phano kwthang tongwi manglak khamun. Hai phano bini chongjak bororokni bagwi Kaitor a salrokno bara rwi rwkha. Aphuru norokno khoroksa swk, "Iko nahardi, aro se Masia," eba khe, "Uko nahardi, bo oro se," hwnwi sa phano bini kok ta khnadi. Masia phatrarok bai diari phatrarok kwbangma bacha bai anw. Borok soidom bai uanama singsa samungrok phunukgano, wngya khe Kaitorni chongjak bororokno sudano borok lama pherwi khibiano. Khnadi swkang baira ang norokno sai rwkha. Subrai Jisu Khristoni o khoraimung belai khe bwkha muito narwkthai tongo. Selengma singsa rokno se noktharo bachajak nukgana. Bwskango belai khe kirima singsa chacharara digi sigi belai kheno tekto kotor bwskango phainani cheng tongo. Belai tong kesep, cha kesep phai tongo bwskango. Boyar tungsai phaio. Borok ermasa khe erwi phaio. Ermasa khe erwi phaio. Tong kesep, cha kesep, bangma saka bangwi, wngma saka wngwi phai tongo. Belai khe tong kesep, cha kesep bwskango phai tongo. Omo mamlaisa swkang o kok diari Israil dopharokni bagwino nangkha. Waisa khe Antiochus Epiphanes ni jorao Khristo bisi 770-o borok joto Israilrok satokjak bai mani. Aphuru waisa borok komor sukna naikha. Tei Subrai Jisu Khristo phai nokha bisi 70-o bo butharjakmani yagulo aphurunio joto Israil dopharok tei waisa sokomor rwjak bai phiyokha. Roman bokhorokrok bai, sengkrakrok bai. Uanama swngsa hiya de, boni kok joto nangwi thangbaikha. Phiyaba aphuru simi nanglak, bwskango teibo nangnai, bwskango teibo nangnai. Bwskango teibo kirima swngsa phaina nai tongo. Selema swngsa no norok nukgano. Choba kotor nangnai. Belai digi sigi wngnai. Jotoni swkang khe Israil dopharokni thani. Borokni talikhao o digi sigi swraimung nangmani kokno si Subrai sai rwgrao. Judaio, aphuru Judaio tongnairok hathai bwkhak kharthung. Choba nangkhe ba hathai bwkhakrokno huijakna nango ma ba kharbaio. Nuka tongnairok borok noksingo ta phaisithung, panthoro tongnairok bo haino ri phano naigrana hwnwi ta phaisithung nogo. Belai khe tongma chama abo sok phainai. Kisa phano jora tonglak, kharna suduno lama tonglak. Aswk khe tekto birman wngano. Hai simiya sak kuplung bwrwirok tei sak nangmarok, borok teibo tekto manai. Chwlarok le sak bukcha khari phano thangbaiyano. Bwrwirok le bwsa tongo, ogo phano chwrai tongnai, bwsa kwlwirok phano bamwi ma tongnai, bwsani, bwsano khasajakma bai, manwi khwnwi khasajakma bai, bwswk se tekto birman wngno aphuru. Hai phano Kaitor borokno khairokjakma bai Subrai Jisu Khristo suridi hwnwi sao. Masingo kharnani tangthwng, ri chum kwrwi khe tekto mannai, thwibainai. Aphururok tama kharthwng, eba lenglama salrogo tama kharthwng, amtwirokno no suridi hwnwi nai Subrai Jisu sao. Chwng tei kisa bwskango thanglaino tam hwnwi oro sakha. Abo khe tang 26 ni simi. Hakhe bororok norokno iko nahardi, bo o hasing panthoro se hwnwi sakhe ta thangdi, eba nahardi bo noksingo se hwnwi sajak khe bo poito ta chadi. Tamni khe sal kabaini simi salthang jora nokha jilik sagwi philikma hai khe se Subrai Jisu Khristo kiphilwi phainai o kokno no bo sao. Borokni sajla phaiano. Kwthwi tongthanino sikruk kuthum wano hwnwi nai Subrai Jisu sao. Kwthwi tongthani sikruk kuthum mani. Kwthwi tongthani bahai khe sikruk kuthum abo chwng jotono sai mano. Sikruk kuthum, bororok kuthum wngkha kheno musuk kwthwi, swi kwthwi, borok kwthwi, je jaga kwthwi mwnam kosok tongo, arono sikruk kuthumo. Tumungno hai wng tongkha khe omo tamo hwnmani kwlaikha, kwthwi tongthani se sikruk kuthum o hwnwi nai samani Subrai Jisu Khristo, abo wngkha Kaitorni thamchi bororokni saka kwlainai hwnmani. Kaitorni thamchi bororokni saka kwlainai, jephuru sumsok yakaliya bororok tin tin tongbaikha, mwtai hamyano kopromwi khulumnani yakaliya. Aboni bagwi nai Kaitorni thamchi bororokni saka kwlai phuru omtwi hai khe borok thwi thangbaiyano. Aswk kheno thwibaiyano, sikruk chano chagwi chabailiya khanai. Maslaisarok, sikrurok, swirok, bwswk borok kwthwi chasni ba, sikru kwthwi tongthani se kuthumano hwnwi sao. Abo belai khe kirima swngsa khe dosa kotor wngmani yagulo, choba kotor laimani yagulo, Eba mungsaswk bisi boksong wngmani yagulo jephurunio bororok sap thwi thangbaiano, aphuruno omo hai wngnai. Kichingrok takhuk bukhurok, chwng aboni bagwi tamo nang? Laitete khe najaknai kok kwrwi. Omtwirok wngnani samphai tongo. Wngnani samphai tongo. Subrai Jisu sao, "Nokha bai ha se kwmai thangwi mano ba, ani kok thaisa phano nangyai thangya," hwnwi. Hakhe aphurunio tamo wngnai chwng teisa khwnalaianw. Subrai Jisu Khristo sakha, aphuruni digi-sigi paikheno sal mwnagano, tal tei chwnglak, nokhani athukrirok jangrijak baianw, nokha manang jangrijak baianw. Aphuru khe borokni sajla phaina nai tongkha hwnwi nokha sakao sijagano. Bwswk khwnathothok tei bwkha korom sajak, korom sathothok wngwi tongo o kokrok. Mol painai, mol rosajaknai. Mol rosajaknani swkang, mol philjakna swkang, tei kwtal mol, mol kwtal kaisa bwskango phainai, abo wngkha Kaitorni hani mol, Subrai Jisu Khristoni mol, khakchangni bubagrani mol, je molo bororok khakchangwi tongbainai, je bororok Kaitorni mwkhang nuknai, khakchangni bubagra Subrai Jisu Khristoni hamari bai jottono tei thwiphlai glak, thwiphlaiya langmani, langma manwi jottono suarirok hai kwchwng kwchwng wngwi tongnai, a mol bwskango sokphainai. Phiyaba tabukni mol kwcham o thwiphlainai, thwiblang mol, thapla chanai, sogwi thangnai mol, omo paigrana nangnai. Aboni bagwino kwthwi tongthanino sikro kuthumo hwnwi Subrai Jisu sao. Phiyaba boni yagulo kheno aswk digi-sigi wngmani yagulo kheno sal mwnagwi thangnai. Sal mwnagwi thangnai. Abo nokhayung bai hayung digi-sigi jangrijagwi phainai, sal mwnagwi thangnai, tal chwnglak, nokhani athukrirok kwlai baiana hwnwi sajago. Nokhani athukrirok, nokha gwnangwi jangrijagana, nokha manang jangrijagana, nokha jangrijaknai. Tabukni je nuksai tongmarok, abo jotono swlaijak bainani kok. Kirima swngsa khe nangnani kok oroni sajago. Aphuruno Subrai Jisu Khristo baithang ongkhorwi phaianw. Bo phainai kha hwnwi nuksajagano, nokha sakao haino mari nuksajagano. Sal pana swkang nokhao chwng nuksokblwi aichugo khe, phungo khe, amo haino nukjaknai, phainai kha hwnwi nai. Aphuru o hani jotto bosongno khaklap buwi nai ma kabana. Hai hwnwi swijak oronio. Aphuru hayungni bebak bosong kablaiana. Borokni sajlano nokhani chumuio khe kwplai wngwi belai chwngsasa khe phaima nukgano. Bem kotor eba totro kotor sotonwi pungano. Hakhe bo bini suarirokno haktorni babai bwrwio rohorano. Borok bini chongjak bororokno haktorni yaphang buchukni thum phaiano. Kichingrok takhuk bukhukrok, omo belai kheno poito khlainairokni bagwi nai kothoma kaham. Aswk digi-sigi wngwi chacharara nangwi tong kesep cha kesep kirima swngsa wnglai tongmani bisingono Subrai Jisu Khristo phainai borokno thum phaiano, suarirok phaibaiano, o kokno chwng oronio mano. Chwng tei kisa swkangwi thanglaino, abo khe khwichang buphang bai phwrwngmani, Subrai Jisu Khristo khwichang buphang bai phwrwngmani. Khwichang buphang chwng thaisingono salaikha, khwichang buphang wngkha dophani, kaisa dophani mari. Bo dopha Israel dophani mari. Bo tamoni sakha oroni naidi, norok khwichang buphangno naisigwi swrwngdi. Bini bedek khwrangsai bwlai rotonwi phaiphru, tangbla samphakha hwnwi norok sai mano. Omo hai kheno norok omorok bebak nukphuru mol paina samphakha hwnwi nai sidi. Sokphai se tongkha hwnwi nai sidi. O kokno muitu narwkdi, o molni bororok thwibaiya sak, omorok bebakno wngano. Ha bai nokha se kwmano ba, ani kokrok kwma glak, hwnwi Subrai Jisu sakha. Tabuk khwichang buphang hwnmani abo tamo? Khwichang buphang hwnmani kheno Israel dophano se phunugwi sai tongkho. Bahai khe hwnmale borok mwramwi thangnai, chwng mwrammani kokrokbo bwskangni pandao salaikha. Phiyaba borok tewaisa naithok khe dopha bachanai. Jephru bachai phaiano, aphuru khe sisidi mol sokphai tongkha hwnwi nai. Mol painani samphakha, sokphai se tongkha hwnwi sidi hwnwi sao. Chwng nainai hai khe tabuk Israel dophano kwtal khe ha khamani, dopha khamani nugwi tongo. Omono mari Subrai Jisu Khristo kiphilwi phaina samphakha hwnwi. Chwng tei kisa thanglaiya. Omo khe boni sagrirokno bo sai khna rwkha, buphuru wngnai? Omo hairok buphuru wngnai? Subrai Jisu sakha, a sal buphuru wngnai, jora buphuru wngnai, abo kebo sai manya. Chuknohani suarirok buya, sajla buya. Boni baithangno suduno siya hwnwi bo sao. Tangwi siya, bo wngkha borok khe achaijak. Borok khe, borok le siya bono. Hwma kok se. Borok bo siya, suari bo siya, boni baithang borok wngjak ba, borok bo siya, bo bo siya. Tamo khe Apha Kaitor simi se sio. Buphuru wngnai wngya. Hakhe Noani molni kok sakha. Noa rungtoro hapna swkang chwla bwrwirok kaijak laio, chuak nwng jurang waija laio. Jephru watwi phainai lomplai buthar paibaio, aphuru se borok khasio. Aphuru khasi tei chukliya, borok jotto sogwi paibaikha twi bisingo. Bwskangni pandao salai phisina. Jotono khulumnai Kaitorno hambai rwui chwng lobmang tongnai bono. Bole kwthar Kaitor, Tripura ha no hamjaknai Kaitor, yak phologwi khorang kwchang bai chwngno ringo. Phaidi joto. Belai belai khe hambai, khapani takhuk tei bukhuk songno khalogwi Kaitorni kokthairokno khnamani bagwi. Tini chwng kwbangma swrwngmung swrwnglaikha. O swrwngmung manmarokno chwng bwkhao chuwi tonglaibano. Tei tini je khnamani, omo hai khe chwng himlainani, samung khlailainani chwng chaitok laibano. Chwng bwskangni pandarogo bo haino Kaitorni kokthai teibo rwkhlainai, khnamang tongdi, khnamang tongdi, hakhe nini pholao tornani, loknani nwng teibo phan manano. Chwngno koktunrok swihor baijamani bagwi belai khe hambai. Chwng aboni bagwi nikuma o pandani paithago rwnai, boni swkang chwng Kaitorno hambai rwlaibano. Phaidi surinai. Kuchugo tongnai chini Apha Kaitor, nono belai khe hambai, nwng chwngno nini kokthai rwmang tongmani bagwi hambai. Tei Apha Kaitor, nono hambai ma rwo, o nini bwsarok, borok bai chini halok kaham narwk laimani bisingtwi, chwng kwrwngwi tonglaimani bisingtwi nini kokthai swrwngnani khen manlaimani bagwi nono belai khe hambai. O pandano naiwi tongnai, nini kokthai khnawi tongnai khaphangni takhuk tei bukhuk songni langmao nwng hamari rwdi, nwng bai teibo kwrwngwi tongmani chubadi, borokni nok nukhungni podre pod nangmarok supungwi rwui tongdi, tei podre pod jwngjal, bemar kotor tei birman kotorrokni yakni borokno phiyogwi tongdi, Apha. Nini thani-o suri-o, nwng bai mang khe tongwi, nono bwskang songwi himmanani chubadi. O kisa surima mwthanaisa Subrai Jisu Khristoni mung bai Apha Kaitorni thani surima sana. Amen. Nini swngmarirok tongkhe, tei nini sahorna muchungma kokrok tongkha hwnkhe, tei surijaknai bwtangrok tongkha hwnkhe, chwngno sahor baijadi, chwngno swihor baijadi. Chini nikuma wngkha TWR India, Post Box Number 55, Agartala 799001. Tei chini email address wngkha kokborokttv@radio882.com. Tei chini phone number eba kokdukni number wngkha 8414859961. Tei chini miss call number hwnkhe 04449081207. Je kwbang kuk miss call khainai, bono chwng talsani ulo lekhaui kwbang kukno hwnkhe prize kahama rwnai, aboni bagwi tabukno miss call khlaibaijadi, chwng kok sahor glak, ulo se chwng o number no naiwi chwng phirogwi call khai phinai, kok sahornai, lachina nangya, chwng bai kaham khe, halok kaham khe kok salaiwano, Kaitorni kokrok swrwnglaiwano. Bwskangni pandao malai lai phisinai. Kaitor nono nini nogo jotono hamari kwplwng khlai tongrwsithwng. Hambai.